Oke. Selamat datang di Ngobrol Horor di Kosan. Oke. Jadi di program ini kita akan menceritakan kisah-kisah supranatural Yap. dari teman-teman rantau. Yang ngerantau ke Surabaya. Bentar Dar. Kok kita lupa menyebutkan siapa kita? Oh iya. Kita lupa nih. Perkenalkan, aku Dara, host Ngoro hari ini. Aku Sekar, host Ngoro hari ini. Dan kita adalah channel Sudut Kosan, guys. Gitu. Kita Oke. ngebahas hal-hal tentang kosan. Udah, silakan. Dan di sini kita berada di halaman belakang. Kosannya Aku. siapa kamu? Kecil banget ya. Kamu siapa Kak? Silakan perkenalkan dirinya Kak. Ini salah satu kru kita guys, memiliki cerita Mistis. supranatural. Betul. Hai semuanya. Ini tuh program horor kan? Nama aku Ais. Aku anak rantau dari Kalimantan. Oh, boleh dibuka? Aku di sini lagi kuliah dan sekarang ngekos di daerah Surabaya Selatan. Oke. Jadi dari semester berapa nih ngekosnya? Dari semester berapa ya? 3 ya? Bulan Oktober itu semester 3 ya kita? Oke, benar. Hmm. Gimana rasanya ngekos di Surabaya. Surabaya? Ramai kok, seru. Rame, Seru banget. rame Kayak- manusia apa rame? Gimana nih? Itu tuh. Kamu bisa bahasa Jawa nggak? Sedikit. Oke, ntar kita ngobrol pakai bahasa Jawa aja. Oke. Dikit-dikit. Kalau misalnya Yo. Yo. Oke. Dulu tahu dari mana sih kosnya? Jadi aku udah pindah udah ngerasain 2 tempat. Mm-mm. Yang pertama, yang aku pertama kali ke Surabaya itu aku ngekos di lebih dekat dari kampus aku. Heeh. Itu satu kamar isinya berdua. Nah, di situ aku ngekos 2 bulan. Itu aku dapetnya dari mami kos. Nah, terus yang kedua itu aku survei sendiri sih, keliling-keliling nyari kosan. Terus nemu yang Wah, kenapa pindah tuh? apa Itu tuh. ada cerita di baliknya? Kenapa pindah? Karena sebenarnya banyak alasannya ya. Yang pertama kamarnya kurang enak, terus orang-orang di situ juga kurang gimana ya, gak enak pokoknya. Dan hal-hal mistis tuh jadi salah satu juga alasan kenapa aku pindah. Gimana? Untung Nah. aku anak Surabaya asli ya, Iya. nggak perlu ngekos gitu. Oke. Kita mau mulai nih Langsung ceritanya. aja Kak, aku ceritakan. Kenapa Gimana kamu pindah? Biar kita tahu Latar sebetulnya. belakangnya. Betul. Jadi rumahnya itu kan rumah besar gitu ya. Nah itu tuh bukan bangunan yang dibuat Gitu loh. khusus kosan gitu loh. Jadi dia lantai 2 lantai, yang di atas itu kosan, yang di bawah rumah ibunya. Dan di bawah itu rumah ibu kosan sama keluarganya banyak. Nah terus yang di atas itu tuh kayaknya bangunan lama. Jadi kayak kalian tahu kan rumah orang Jawa yang orang tua Jawa gitu loh, kayak ketahuan banget. kayu-kayu gitu. Nggak kayu juga sih, kayak Udah lama. Furnitur. udah lama. Pokoknya Lapuk gitu kan. udah lapuk mungkin. Lapuk. Nah, dan barangnya banyak, jadi terus debu banget dan itu nggak dibersihin. Kayak aku mau bersihin sendiri ya, aduh capek Nggak juga. bisa, ngapain rumah orang. Benar-benar. Nah, terus dapurnya itu terbuka. Jadi kayak di samping jemuran itu langsung dapur, sampingnya lagi WC yang buat WC umumnya gitu loh. Komunal. Jadi dan agak menyeramkan di dapur tuh. Nah, jadi ada suatu malam aku satu kamar berdua tuh sama temen aku namanya Tari. Nah, suatu malam tuh kami pengen jalan nih. Kami tuh kalau jalan tuh selalu malam banget gitu, kayak jam 9, jam 10 tuh baru keluar gitu. Nggak tahu, karena kami kayak ngerasa, oh anak kosan nih, bisa keluar malam gitu kan. Nah ya udah. Tahu loh Pak. Gimana Pak? Terus pas sudah siap semuanya dibawa, tinggal jalan. Terus ada suatu barang yang ketinggalan di kamar. Terus Tari kan anaknya males tuh naik turun tangga. Nah tangga kosan aku itu yang muter gitu loh. Dan itu tuh straight gini. di tangga itu nggak ada lampu. Jadi gelap. Bahkan aku udah jatuh sekali. Terus Tari juga udah pernah jatuh di tangga itu. Kayak emang tangganya tuh emang terus naik curam, 90 derajat gitu. ya curam banget. Kayak kalau kamu nggak hati-hati bakal jatuh di situ. Nah, jadi karena males Tari, ya udah aku yang naik.
karena cuma mau ngambil kan aku langsung naik. Lampu teras balkon itu waktu itu nggak dinyalain, jadi ya udah karena aku cuma mau ngambil barang. Masuk kamar kan lampu kamar udah dimatiin tuh, nggak aku nyalain kan, cuma mau ngambil sesuatu. Terus aku keluar balik, pas di balkon itu di tangga yang tidak ada lampunya, dan waktu itu balkonnya juga tidak dinyalakan lampunya. Aku lihat aku lihat ada orang yang lagi turun tangga. Nah, aku pikir Orang bener. Ya kelihatannya kayak orang. kelihatannya kayak orang. Dari belakang gitu. Kalau orang turun tangga kan pasti kayak dek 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 gitu, karena itu tuh kelihatan banget lagi turun gitu ya. Aku pikir mbak-mbak kosan di bawah, karena di bawah ada satu kamar juga. Nah, mungkin mbak-mbak di bawah juga ya. Ya udah, aku pikir itu. Terus setelah aku pikir lagi, apa itu kucing ya? Soalnya ada kucing. Mana ada kucing berdiri, Pak? Nah, kan aku nggak tahu ya. Aku mikir aja seenaknya aku gitu. Jadi ada kucing yang tiap malam datengin aku, dan warnanya tuh abu-abu gelap. Kucingnya ini gede banget. Jadi aku pikir kucing, aku panggil lah, gitu. Tapi nggak balik. Ya udah, aku langsung datengin, terus aku lihat ke tangga gitu. Oh, nggak ada kucing. Berarti mbaknya tadi dong. Mbaknya tadi. Kalau nggak kucing, manungsa. Udah abis itu ya udah, oh berarti mbak. Terus aku lihat lagi, aku turun, aku lihat sekiranya nggak ada orang gitu. Terus nggak ada bunyi masuk pintu atau pintu ditutup gitu, nggak ada bunyi jalan kaki juga gitu. Ya udah, akhirnya oh ya udah. Ini aku nyesel nih jadi host hari ini. Iya, makanya aku juga nih. Agak gimana gitu loh. Ya udah, akhirnya ya udah aku keluar aja, kayak udah. Karena temen aku itu orangnya sangat amat penakut, jadi aku tidak cerita. Jadi aku pendam sendiri aja gitu. Udah, itu yang di kosan lama ya. Tapi itu kejadiannya berapa kali? Kamu pernah? Nah, itu yang paling jelas. Yang lainnya kayak di dapur, di depan pintu Sempet kamar. juga lihat orang begitu? Begitulah. Berarti Jadi aku keliling ya? Nah, Keliling kosan. udah Inspeksi. kan. Terus yang di kosan baru ini yang menurut aku lebih serem dari kosan sebelumnya sih. Bentar. Emang tempatnya sama kotor atau? Enggak Enggak sih. Nah, Kosan yang kan? ini. Nah, dia pernah ke kosan aku, dan pasti kamu tahu kan itu rumah modern gitu kan. Iya, benar. Oh, minimalis atau kayak Minimalis. Iya, biasa gitu Biasa loh, lah, rumah kayak- tingkat. Rumah tingkat. modern lah. Modern lah, pokoknya nggak ada hal-hal yang kayak ukir-ukiran dan Jawa-Jawa rumah tua gitu, nggak ada. Kuno-kunonya lah. Iya nggak sih? Nah, terus ini aku pindah tanggal 1 Januari ya. Terus beberapa hari setelah itu kan aku kayak mungkin nggak terbiasa tidur sendiri kali ya. Kebiasaan 2 bulan sama teman, jadi ada yang nemenin. Temen, aku kira aduh. Nah, jadi begini guys. Mohon maaf ini mengandung unsur sedikit ya. Iya. Jadi Yang jomblo di kosan di kosan aku itu yang disewakan itu cuma 4 kamar dan semuanya full. 3 kamar itu diisi sama mbak-mbak yang udah kerja, jadi yang kuliah di situ cuma aku. Nah, mbak-mbak yang udah kerja ini pulangnya selalu larut malam. Jadi aku yang paling sering yang paling sering di rumah di kosan itu cuma aku sendiri. Jadi kayak kalau ada tiba-tiba suara berisik kan aneh gitu ya, kecuali mbaknya udah pulang. Nah, aku nggak bisa sih nyari kos yang normal aja. ya kan aku juga tahu. Kayaknya semua tempat tuh kayak Nah, bakal terus kayak pas gitu. mau aku kan tidurnya jam 12-an. Itu tuh aku sambil sleep call sama Yayang. Nah, Ayang. biasa kan kalau sleep call kan nggak ngomong juga dibiarin kan HP-nya, teleponnya. Aku nggak pernah sleep call sih. Ini kayaknya takut banget sih. Nah, aku tuh tidur lampunya dimatikan, tapi waktu malam itu aku mager banget buat matiin lampu, jadi ya udah biar lampunya nyala. Terus pas itu habis ngobrol sama Yayang, Yayang. udah kan mau tidur. Nah, saat mau tidur itu kan hening banget, nggak ada suara sama sekali. Tapi teleponnya masih. Masih. Oh, teleponnya masih on. Berarti kalau ada apa-apa ya yang ngomong kedengeran dong. Nah, begitu harusnya. Jadi pas aku udah tidur gini, tiba-tiba di tepat banget nih telinga. Oke, mohon maaf kita cut tadi soalnya ada azan. Kita kaget ya, Pak. Iya benar. Udah mau Loncat klimaks semua cerita ini.
gitu. Tiba-tiba Allah Naruto gitu. Maaf banget Takut nih. banget. Maaf ya, bukannya kita tidak suka azan tapi kaget aja Kaget gitu. aja. Kita kan lagi cerita Bukannya gitu. kita panas, bukannya kita panas. Iya. Oke, lanjut Kak. Oke. Mau tidur, udah gue-naik, dah diam, hening banget nggak ada suara. Tiba-tiba tepat di samping, kan aku bobonnya udah sini nih, Kamu bawa kanan apa kiri? nih kiri, Kiri begini berarti ya? ya begini. Gini. Oke, gitu. Hah? Dan tepat di sini nih, Di kuping atasnya nih. itu ada yang kayak bisikin sesuatu yang kayak, tapi nggak jelas, kayak gitu. Dan itu jelas banget, jelas dan dengar, Oke. jelas banget dan kayak di telinga kamu tuh ada hembusan nafas. Begini nggak? Kayak gini nggak? Aku tahu. Enggak gitu, enggak. Kayak bisa. Ya. Jadi aku kan kaget banget ya. Aku langsung duduk, terus yang kata aku gitu. Tadi ada ngomong nggak kata aku? Hah? Nggak ada katanya. Itu tuh antara kamu mau tidur sama udah Iya, Ngelidur kali, proses mau ngelidur tidur kali. gini udah kayak gitu. Langsung bangun kayak duduk terus aku. sadar dan tidak sadar nih berarti. Berarti itu bukan tapi Dan bener kerasa ada hembusannya. Kayak iya, kerasa gitu. Kan ini pakai jilbab nggak kelihatan. berarti kayak orang ngomong udah. Tapi nggak tahu apa. Jangan Jadi aku kan jelas. kaget banget Ketindihan ya. itu nah. Enggak beda, ketindihan Oh, mah nggak bisa ketindihan, ini. ya. Ini aku langsung duduk bangun dan sumpah. Kami minta maaf lagi ya karena ini konten pertama kami ada kesalahan teknis. Dan itu bukan gimmick teman-teman. Itu Beneran terjadi. lampunya kecabut gitu. Iya. Kita panik gitu ya. Kecabut apa? Iya, kecabut. Jangan gitu dong. Nih siram nih apa ini. Aduh ya Allah. Ya, lanjut aja deh. Udah kan. Tapi Karena aku serem terlalu Seru enggak ini? lumayan sih. Lumayan. Aduh, Gimana ya? siap aku. Udah. Nah, terus kan karena aku kaget banget ada yang ngebisikin sesuatu hal itu, jadi aku bangun dan terus aku tanya kan ke cowok aku, ada ngomong nggak tadi? Ternyata nggak ada. Terus ada dengar sesuatu nggak ada juga. Oh ya udah kata aku gitu. Aku nggak mau cerita kan, karena aku juga takut pas itu. Kayak gimana juga aku mau cerita karena aku deg-degan setengah mati gitu ya. Jadi Kayak shock gitu. karena lampunya nyala dan aku tiba-tiba udah nggak bisa tidur, mikir macam akhirnya aku memutuskan untuk mematikan lampu supaya semuanya lebih gelap dan aku tuh kalau nggak bisa tidur harus semuanya dimatikan. Bukannya makin ini ya? Gue Nggak tahu pakai ya. ini Nais, ada teknologi namanya sleep. Duh nggak Ini. punya, beliin karena aku anak kosan ya, jadi aku tidak Ayang tidak tolong bisa nih. membeli hal yang tidak perlu gitu. Ya udah, nah karena kamar aku itu sebenarnya bukan kamar, jadi itu disekat pakai dinding duplek. Ya. Nah, jadi buat apa sih namanya? Ini ketekan lampu itu apa namanya? Saklar lampunya itu di luar kamar. Aduh, Jadi harus keluar dulu. Iya, Anak nah tahu ya. sebenarnya aku agak males dan kayak, aduh, ini aku harus keluar nggak ya? Gitu. Daripada aku nggak bisa tidur, ya udah aku keluar. Pas aku bawa HP. Biar ada yang nemenin nih maksudnya. tapi sambil yang call. masih bangun ya? Iya. Masih, untung aja masih. Aku mau matiin lampu gitu. Buka pintu. Ini dinding. Ini Jangan di dinding. situ, kamu bikinnya gini aja biar aku nggak Ini kayak dinding. setannya gitu. Anggap aja ini dinding. Nah, ini kamar aku. Di sini itu tempat jemuran yang terbuka dan tidak ada lampunya. Jadi itu sangat amat gelap. Kayak balkon begitu. Ya. Tapi ini di belakang, ini balkon depan. Oh, Nah, sih, ini tempat setrika. Jadi komunal, tempat setrikaan. rame-rame. Di atasnya baru itu saklar itu lampu. Jauhnya Ya jadi aku harus jalan ke sini dulu, matiin gitu. Terus ya udah, aku buka pintunya dan seret di tempat jemuran. apa surutnya? Nggak tahu. Orang kah? Aku harus mendeskripsikan. Iya, coba biar yang nonton tuh Sepertinya itu Mbak Kunti deh. Ya mohon maaf ya untuk tidak ya gitulah nggak apa-apa. Terus Sepertinya Dianya itu ada ngapain? Mbak Kunti. Ya lewat aja di tempat jemuran itu dan kayak tempat jemuran itu kan di samping saklar lampu. Jadi aku mau jalan ke situ tuh harus
menimbulkan mental Berarti dia tuh gitu. jalannya ke arah kamar kamu atau kayak Enggak. ke arah keluar? Jadi dinding, entah nggak tahu dia dari mana, pokoknya dia keluar dari dinding. Bah, kayak nge-glitch. Wow, keren banget. Ke arah sana, jadi ke arah sana. Ini nih, ini di tempat ini dia ke sana, lewat aja gitu. Jadi Pas aku kau buka swing gitu. buka nih kan, ya udah aku tutup lagi. Gak jadi nyalain. Enggak, tapi aku diam dulu. Nunggu. Ya Kemudian udah. Terus aku buka, terus aku lihat sekeliling, Udah nggak ada. udah nggak ada, baru aku matiin lampu. Wait, berarti wujudnya kayak Mbak Nih, yang ada di movie atau kayak ya cuman cewek aja gitu? Mbak yang kayak di movie. Omo. Takut Wow, banget. gimana nih? Udah di situ ya udah. Udah, terus kamu Udah, lanjut aku, lagi Aku langsung. rebahan agak merinding setengah mati, tapi aku ya udah aku Ini sholawat. tuh pasti kamunya nggak bisa tidur. Apa langsung Nggak tidur? bisa. Ya sih, bener. Nggak pingin pindah kos Sholawat lagi? enggak sih, enggak. Oh belum. Udah itu, dan sebenarnya ada beberapa lagi, tapi cuman kayak sekelibet gitu. Entah ini aku aja yang halusinasi atau Entitas beneran. yang sama atau beda? Mirip-mirip. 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 Ah. Ikut Ah. Apa? Tapi jarane buka terus dikongkon mari bangun biar ae soalnya wis terlalu rame dan terlalu dingin kira. Berisik soalnya kalian. Buka nang buyar ae. Oke, Ya. terus maaf. Oke. Ya udah deh. Makasih ya. Karena ibu kos minta kita mengakhiri ini daripada kita tidak punya rumah, Ya benar. daripada Ais diusir dari kosnya. Ya udah. Jadi kita Mengakhiri. pamit undur diri. Terima kasih. Sampai jumpa di Ngoro selanjutnya. Bye bye. Thank you.